Croeso i 2025! Ysbeidiau heulog, ysbeidiau heulog, ysbeidiau heulog. Beth am y podlediad gyntaf y blwyddyn? Beth am os ni'n siarad am addunedau blwyddyn newydd? Esme, oes ganddo ti unrhyw addunedau blwyddyn newydd? Addunedau fi yw just cario ymlaen bod yn fabulous, obviously. A fi'n gwybod, just mynd mas mwy, don't really, yeah. Sure. Beth am ti, Elen? Deffro am, am, ar amser. Cos dwi'n yn definitely Yeah. Beth am ti, Betsy? Dim byd achos dwi'n barod yn amser i gobeithio, so does dim angen unrhyw beth yn cyflwyno. Yeah. Yeah. Mynd mas mwy. Yeah. Ti angen. Dewch 'da ni i ffeindio mas addunedau blwyddyn newydd pobl. Miss, beth yw arddunad blwyddyn newydd ti? Cadw'n bositif a cadw cydbwysedd gwaith. Diolch. Syniad blwyddyn newydd ti? Cadw bod yn ffantastig a ennill cwpanau. Diolch. Miss, beth yw arddunad blwyddyn newydd ti? I fod yn fwy drefnus ac i gerdded fwy. Diolch. Helo. Oes ganddo ti unrhyw arddunedau blwyddyn newydd? Bendant, gwella ffitrwydd a bwyta'n iach. Diolch. Ganddo ti unrhyw addunedau blwyddyn newydd? Dwi angen gorffen y wal o CDs, dwi'n meddwl. So, yeah. Any recommendations? Helo, sir. Oes ganddo ti unrhyw addunedau blwyddyn newydd? Helo, oes mae gen i addunedau blwyddyn newydd, sef torri lawr ar unrhyw beth sy'n cynnwys siwgr. Diolch. Miss, oes ganddo ti unrhyw addunedau blwyddyn newydd? Adduned fi ar gyfer 2025 yw i barhau fel ydw i, fi'n meddwl. I barhau i weithio'n galed, i fod yn garedig, a just i gael flwyddyn dda, fi'n meddwl. Yeah. Diolch. Diolch. Helo, Miss. Oes ganddo ti unrhyw addunedau blwyddyn newydd? Oes, rydw i eisiau yfed mwy o ddŵr a dysgu Ffrangeg ar Duolingo. Diolch. Beth yw eich addunedau blwyddyn newydd chi? Dwi'n gobeithio darllen mwy eleni, gobeithio. Diolch. Diolch.